Belai keno tinini salobo ang norok bai baksa kelas khlainani bagui phai phiuka tai joto phai manjak phainai rokno ang pulia jorao no lamsogui naharo tinini online class khlaima jagao tai जों थांनाय साल रगो क्लास खाइलेख्या जुदा जुदा टपिक न तुबुलायै ताइ तिनि हिनकाय आं नरकनि थानिवो टपिक तामहुनाय तुबुमानि तो अबहाय कुनु कासे खाजा गरै तिनि आं तुबुखा नरकनि यूनिट 1 यूनिट 2 यूनिट 3 ताइ यूनिट 4 नि सोंमुं बहायकै अंनाय ताइ आ सोंमुं रक बहायकै नरक फिरकनानि नाम आं आबुनो तैयै तिनि नरकनि बसकांगो गोबांमा सोंमुं एबा शर्ट क्वेश्चन आं तुबुयै फाइक्या आबुनि बागै नरक अ सोंमुं रकनो सैनारनानि बागै नरकनि सैब्लायथाय सैकं रक यागो नादि ताइ joto syllabus bisingo tongmani sana thangka hangkai kaisa kaisa chapter ni no gobang ma sengmung ongkhori thango hai hinpano ang joto sengmung no ang norok ni bagui tini tubui manliya hai hinpano norok nongni syllabus ni je tongmani chapter rokno Kothamayung, Kothama Bussa, Tungnuk, Tai Kok Bukhal, Noni 4 semester tongo. Norok aborokno kaham ke serengdi tai kaham klai porinani bagui saitokdi. Angribano ang question rumani abun selai bo taibo kebang taibo juda kai semurok klai mano abo janija wan sukmung tai janija srengmung hai hinpano tong kothama no tei eba bisini swijak je grung no nang kaham ke sai manui tong kan gai jesa thai ni pano phaitun tamo kothama yung tamo kothama busa tamo koklop tamo thungnuk tamo kok bukhal bebak ni no tomung nang kaham khai khunju kaisomui bukhariui pori mani tongkan kai nang je sakhe pano sengmung no soi khlai nang phirogui manai aboni bagai ang bo norok ni thaniwo kha tungui tongo norok je sakai pano manana hnei manani bagai norok saitugui tokai norok manai tamni hingkai je saitoknai borok bo mano je naituknai borok bo rutugui bo mano je rengna musungjaknai borok bo kereng bongui thangui mano aboni bagai tini ang norokni o 4 semester ni unit 1 ni simi unit 4 jora ang kisa khlaiui kaisa topic go kaisa chapter ro bobo hai sengmung rok enggiman eba amjok mungo bobo hai sengmung rok phaiman aboro teino ang tini norokni beskango sengmung no tei ang runai norokni screen no ang sei runai seijak no ang norokno poriui bo khana runai norok abono norokni seijaknai khata eba sikong rok bai norok kaham ke seinar lagi ababai norokni beskangni amjok mungo belai kino samung kaham anggan hnei ang kha khlaio tabuk norokni screen no ang rirnai norok abono seinarnani bagui saitokdi khuriwo kothamayung bo bisiwo seijak obo 1987 bisiwo hasuk khuriwo puila bukhak abono bijab khlai sapogui karijak mani
Kokborok Sahitya Songsodni Bwkhak Twi Kokborok Kogrubaini Laibumao Puila Kothomayung Seinai Sabo Abo Wngkha Sudhanno Deborma Bono Puila Kokborok Kogrubayo Kothomayung Seinani Sengnai Bini Puila Seijak Kothomayung Wngkha Sethuwang Abo bijab khlai karijakliya tamokhai hasuk khuriwo puila bwkhakno 1987 bisio bijab khlai sapugui karijakha Sudhanno Debormani hasuk khuriwo Kothomayung khak bwsuk bwkhak tong abo bwkhak khak brui tongo Sudhanno Debormani hasuk khuriwo Kothomayung khakbri bwsapno thansa khlayui bo bedegrok tiklaikha abo wngkha language wing TTAADC Khumlung Sudhanno Debormani hasuk khuriwo Kothomayung khakbri bwsapno thansa khlayui TTAADC language wing bedegrok bo bisio bijapno karikha abo wngkha 2014 bisio bijapno khakbri bwkhakno thansa khlaiui karimani जों nugui mano hasuk khuriwo Kothomayungo Norenni kami boro Norenni kami wngkha Mwtai Dongor Norenni bufa ni mung tamo Norenni bufa ni mung wngkha Budurai Norenni bumani mung tamo Orbohaino Norenni bumani bumung hwnkgai Padmavati Norenni hanokni mung Molina Norenni bibi Komla Kothomayungo hwnkgai Komlano kaijagui thangjak abohai gurung bini thwngmungo phunukjak hasuk khuriwo Kothomayungo Budurai tamo samung khlai जों nugo Kothomayung bisingo Budurai wngkha hukbar ni samungno khlaio hasuk khuriwo Kothomayungo Bharat Chandroni bihik ni mung tamo Bharat Chandroni bihik ni mung wngkha Bonmala abo haike o Kothomayungo kwbangma borokni gurung kaisa kaisa ploto kaham khlaino phunukjakha o bumungrokno muitu manmani bisingtui bisingni Kothoma tai phunukjakmani gurung rokno muitu naraknani kisa klai wngui mano norokni thanio hasuk khuriwo Kothomayungo Bharat Chandroni hanokni mung wngkha Sobita oro kokbwtang tisajak thangede nung gatio golokti o kok sabono sa hwnkgai o kok sanai wngkha Sobita Molinano eba Norenni hanokno bo o kok sao uko parani dak Gangacharanle kheto phalise bwsano poriribla o kok sabosa जों nugui mano o kokno Budurai sao tai o kok bwtang wngkha hasuk khuriwo Kothomayungni a phalasa tongmano phalui khibikai tei boro erisanai sabo o koksa tei bo Kothomayungni abo hai sungmungrok tomungno phaikha hwnkgai o kok bwtangno sanai wngkha Padmavati Budurai ni bihik tei bo o kokno bwsai Budurai no sao tamni hwnkhe jephru bwsa Noren aguli tongui poriwui tongui afuru bijab painani bagui rang rohornani bagui bwtikhe rohornai abono tui sajakmani Gangacharan hwnkgai bwsano porinani bagui jaga rok phalui poririo hai hwnpano Noren song nukhung hwnkgai belai sukjakya belai bigra boya hai hwnpano
kisa misa tongmani thairok no phalkakai eba phalasa tongmano phalkai bahai ke suknai aboti khaduma jorao o kok no samani chalok khable tai bese khosro sinai orte butongo charena musuma sari maya kanrena musuma kanri maya terni din furu osa puja furu bunyo srungui kisale kanrena musungo charena musungo ma je maria je bokha sajakmani kok abo sanai engkha potma boti besarok no alaida nangmani rei maya ngai kha khamjak ma jorao o kok no besaino nasigui samani nini bukhugo khum chondon klaithun o kok sabono sa o kok sanai engkha Pramod Ranjan no noren sawo noren Pramod Ranjan no nini khugo khum chondon klaithun ni sawo tamni hingkai noren boarding ni apply khlaijak abo manmani koktuma kaham no Pramod Ranjan bini tongmanogo eba baranogo phayo koktuma ruphayo apurno noren khaklap sakani pathor hilik klai thangma haike tongthokjagui nini khugo khum chondon klaithun hnoi o kok bwtang no samani kothomayungo mano langmani rukungo kothomayung swinyai angkha Sunil Debbarma 2003 bisio o kothomayung no bijap khlaiui sapokjago langmani rukungo kothomayung sabono yapari swijak kha hingkai obo angkha kok borok kok rubai swigrung Sudhanno Debbarma no yapharui o bijap no swijakmani langmani rukungo kothomayungo bwrui swrung tei hamkrai motha komthingnai sabo abo angkha Sumati kothomayung no rwgui naikhe Sumati ni umor bwswk hingkai जों nugo kothomayung bisingo bisi basi umoro haptwtui eba 50 boshor kattwtui tamokhe ani bwkhase nono karui tei kunu bwrui kok wansukma kwrui o kok sabo sa hingkai badrai o kok no sawo o kok bwtang wngkha langmani rukungo kothomayung ni naharjak bufa thwima yagulo Sumati yaksi yagra tamo nuk hingkai bufa thwima yagulo Sumati yaksi yagra mnak nukjago tamni hingkai nukhungo tei chuknai borok kwrui wngma bai Sumati bo class 9 pass ongjak class 10 hai hinfano bini rungsrungma bebak no yakarui bumani poja kosano hornani bagui bo yapri marseo tamni hingkai bini bufayung bini bahano khoroknaino rungsrungui lairnani bagui bini sak tharmani tei bo sakno yapharui rwmani kothomayungo kaham kheno khoroksa bwrui wngui nok nukhungni barja no yasakmani rok o kothomayungo swinyai Sumati ni bisingti kaham ke phunuknani bagui saitokha langmani rukungo kothomayungo badrai boro sebukman जों abo saimano bo military sebukmano langmani rukungo kothomayungo badrai sebukmanmani koktoma khnai Sumati ni buma bahai wngjakha jefurwo badrai no sebukmano honai khnakai Sumati ni buma kha thwijakha tamni hingkai borokni nukhungo jora kolokma swkangni simi kwbangma lamatui borokni nukhungsu yano chubaui no badrai ni a sak tharmung borokni nukhungni phasing khairokmung tongma baino borokni nukhung truk truk chwnai phaima jorao no badrai sebukmanui thangma bai borok no tai naikolnai eba dumsanai abo hai wansukmung tonglakhnai kha thwijakmani nugo langmani rukungo kothomayungo komol tamo sebuk khlai hingkai bo kerani sebuk mano tai kerani sebuk no bo khlaio tabuk ang
musa tolinglia borok no se ma kirilayo o kok butang bo kothmayung ni mo bohai no langmani rukungo kothmayung ni langmani rukungo kothmayung sabo belai birman ni bisingtui asaikya hingkai badrai belai birman ni bisingtui asaimani kothmayungo pori naikha hingkai srai srai ke nugo langmani rukungo kothmayungo sumotini hanokni mung wngkha bini hanok khorok ni tongo sampari tei khoroksa hingkai gulapi langmani rukungo kothmayungo sumotini ri rana ri supna sabo phurung hingkai badrai no a lama no phunugui rio tai phurungo badrai sakrio thangma khnai sumotini buma tamo hinui wansuk hingkai yak kongsa bai thangnai kha hinui wansugo tamni hingkai bongni nukhungo sal kolokma romui badrai kwbangma lama tui chubamani kwbangma lama tui dumsamani kothmayungo mano pia jefuru sebuk manui thangani jorao hingkai sumoti ni buma yak kongsa bai thangjakma hai ma tongjaka komol sampari tei gulapi no kai borui paikese bini bai thangni kokno wansuk sinai hinui bo tongsiu langmani rukungo kothmayungo saboni kokno sajaka hingkai oro bibi eba borongni nukhungni jotoni okra sumotini kokno no o kok butango sana naimani abo rokno sung kothmayung no pori naikha hingkai srai srai ke saimano aboni bagai o kothmayung bisingni kok butang rokno bisingni kok butangni kokthai goina ganthi rokno srai srai ke saimanani bagai norok o kothmayung bijapno kaham ke porinani nango abo bai kothmayung bisingo tamono sananai norok teibo srai srai ke saimanano bisingni jesa sungmung pano phaitun abo bai klai sakai phirok mungno riwi manano teibo kok ro sungmung tongo choba kaisani ulo kothoma busa seinai wngkha Shyamlal Deborman 1995 obo hingkai unit 2 ni choba kaisani ulo bo hasukni kok khursa jaka hingkai boromura longtrai sakhan tai atharo mura tabuk basal haptutui samung humung hilik thaya kwrui bo wngya thaipung anaros tongma bai samung bial tongui bo kwrui bo kothoma bwsani nahar jaka obo wngkha choba kaisani ulo mungui kaisa kothoma bwsani nahar jaka choba kaisani ulo kothoma bwsani senrai songni kamini mung tamo hingkai kuthum rai kami o morale totra bikhise phaijauka khibiridi hinui bwsaino dagri riwo bo kothoma bwsani sabuni totra bikhi phaijak hingkai choba kaisani ulo kothoma bwsani bihik bwsai senrai no sawo jefruo borokni nukhungo sanja jorao borok rokoi tongmani jorao siniya nugya group grab yapri khorang khrama bai bini wanlai tongma jorao bini totra khi khlaiyi je phaimani tai abono khibiridi hinui bwsaino dagri rimani abo kothoma bwsa bisingo porikha kai srai srai ke mano boroni totra khi hintutui khukti bai baksa monok tutui senrai bihikni kokno phirogo bo kothoma bwsani o kok butang hingkai abo choba kaisani ulo kothoma bwsani no o kok butang bo nahar jago choba kaisani ulo kothoma bwsano tui ang thangnai class o nongni YouTube video o khlaijak tongo norok abono bo kisa nailai naidi tamni hingkai a kothoma bwsani bisingtui bo norok srai srai ke sai manui thangano tebo kaham khlaiyi aboni bagai ang norokno koinai bijap paiyi kothoma bwsa rokno bo poridi
Bangklap tamo hangkai tok sop ma takuk kholopmani takuk no kholopnani bagui samung nango bangklap hangkai oro tamsa hangkai a togo yak taridi hamlai glak o kok butang boroni tai sabosa hangkai o kok butang wngkha choba kaisa ni ulo kothoma bwsani sanai wngkha santi lota senarai ni bwsajak asuk sakni thui tui chariwi tangma bwthai sek segui chariwi norok santida manno o kok butang boroni tei sabosa hangkai choba kaisa ni ulo kothoma bwsani kok sanai wngkha santi lota swmai kothoma bwsa bo bisio tiklaijak aboni phirok mungka swmai kothoma bwsa 1989 bisio tiklaijago tei o kothoma bwsa nakhrai mungui bini bijab kothoma bwsa bijab o bijab bisingo no swmai kothoma bwsa hwnui thaisa kothoma bwsa swijak mano thangdi ang tei manliya nupani nogo nung thangsidi o kok butang boroni tei sabosa hangkai o kok butang swmai kothoma bwsani sanai wngkha mangtai sabono sa hangkai bihik wakhi tino nobo o kok sao bufuru sajak hangkai jefru mangtani tomung hamia wngma bai bini yak sikok abohai tongmani bagui kamini borok rok bai rwkhlai rohorjakmani yaglo nok hano nukhung hano lamthai bwskang lama bowi borok thanglai jorao lama kwsaro bihik no bwkran no kifli rohnani bagui mungsago no susilam manya wngui tongma jorao bihik wakhiti bwskang phaine salni kok sengma afur no jolijagui nini mangtai o kok butang no sau thangdi ang tei manliya nuphani nogo nung thangsidi hnui o kok butang no samani mangtai ni bihik ni mung wngkha wakhiti kothoma bwsao sung nugui mano mangtai ni bihik ni bumung wakhiti bo khoroksa bwrui khoroksa hodani kubun bwrui rok haikino thangui logui torui tongnamo sungjak mani hai hempano bwsai ni tomung hamya bai bwsai ni yak sikok tongma bai bwsai ni utung nokha no nukhung hano lamthai swnamui borok kamini rwkhlai rohorjagui borok lama botok himlai tongma jorao no bwsai lama kwsaro khibi klangui thangmani hangkai abo haikino jefruo khibiwi klangjago afruo bihik belai kino tong kesep jwngjalo klaiwi paithago harong asrang kamio thangui bwsa khoroksa no tui nukhung khawi tongui mani jeng swmai kothoma bwsa bisingo mano Unit 3 o nai naikhakai jeng tamung nuk hangkai hakor bisingni nokhor basidi thungnuk swinai sabo obo wngkha Nogendro Jomatia no hakor bisingni nokhor basidi thungnuk no swinai o thungnuk wngkha sini borok bosangrokni bisingo mnak puituo kwlukjak rungmung krui kwbangma bisingtui jeng kusubjak tei kwlukjak tongmani o abtui hakorni nongkhornani no tui no o thungnugo srai ke swi phunukjago hakor bisingni nokhor basidi thungnuk bo bisio swijak hangkai abo 2001 bisio swijago hakor bisingni nokhor basidi thungnugo bo hatini kokno khursa jakha hangkai oro kumilla hatini kokno khursa jago kumilla hati himani kha tabukni Bangladesh kalayu hakor bisingni nokhor basidi thungnugo boglasongni kami boro hangkai boglasongni kami wngkha haduk kolok kami barai tamo hangkai barai wngkha a rommani haduk kologo chokdrini sajakni mung tamo hangkai haduk kolok kami o chokdrini sajakni mung wngkha kormoti no chokdrini sajak nisang o thungnuk bisingo mano hakor bising nokhor basi thungnugo osai salbrum brum tamo tui tong hangkai susu bwslui bo salbrum brum no tui tongo hakor bising nokhor basi di thungnugo barwa angnai sabo barwa angnai wngkha khi gola angle mwkhang simise tei mungsan nugya o kok butang boroni tei sanai sabo hangkai hakor bising nokhor basi di sanai wngkha osai bufuru sa hangkai jefru kormoti ni sak hamian ni bagui mutai rwna thango bolango tui sao
Apurwo hathai mungui khoroksa siniya nugya borok phaimani wai dadak didak nugui borok abono mutai hamya hanai kharlaimani afuru no mokhang simise tei mungsa nugya hanai borok kharui thangui o kok no samani. Hakor bising nokhor basiri thungnugo hathai ni soimung wngkha Nicholas tei bono ringjakmani wngkha mountain. Hakor bising nokhor basiri thungnugo hathai ni mung sabo mountain far hingkai bono pusinai bwrui sahebjuk no bono mountain ni mung faro. Lekha srwngmani wngkha sakni bumung swyna rwngmani tei boi bwsabrok porina rwngmani. O kok sabosa hingkai hathai sao. Tamni hingkai hadukolok kamini borok rok wngkha rungsrwmungni bwkhak usrujak siya nugya kwlukjak jorao abotui kwlukjak hodano tisanani bagui o thungnugo hathai ni bisingtui obo hai wansumung kuthuk no phunukmani mano. Tebo nugo longtrani ekalobo thungnuk sabosui hingkai longtrani ekalobo thungnuk no swnei wngkha swikrung Nanda Kumar Debborma. Nanda Kumar Debborma ni longtrai ni ekalobo thungnuk bijap no saboni koklop puilao tong hingkai Bijoy Debborma ni koklop longtrai ni ekalobo o koklop no o thungnuk mwsa mani uklogo eba background no bini koklop Arjun no ngnaruglak chethuang phang hunmani kok butang no porijago aboni yaglo no o thungnukni kok butang sajakmani rok nongkhorui phaio. Longtrani ekalobo thungnugo ekalobo tamo srwngna muchungjak hingkai chwng nugo longtrani ekalobo thungnugo ekalobo wngkha badukhung srwngnani muchungjago. Jephrubo longtrai hathaio badukhung phwrwngnani bagui Guru Drunacharya rwng no khulugo aro o Arjun Duryodhan song badukhung srwngo abono nugui longtrai hathaio tongnai ekalobo bo srwngna muchungjago. Phiaba bono srwngnani sep rwjakya. Sabo ekalobo ni yasima bura san hingkai Guru Drunacharya no ekalobo ni yasima bura sano. Tamni hingkai ekalobo aswkkai kwrwng salsa Arjun songni bini suk songni busu wngui bachanai. Aboni bagui Guru Drun ekalobo ni yasima bura sanui Guru Dakshina sanui bini yasima bura no rasui rwmani. Takiridi srai ke khapang khulugui sadi o butang bo thungnukni naharjak hingkai obo longtrani ekalobo thungnukni naharjago. Bufuru sajak hingkai jephruo sikla nuknai bo jephruo Indraprastho thangui longtrai hathai ni ekalobo ni yasima bura rajakmani bijar sanainani thango. Afuru no Bhismo bini o kok butang no sao takiridi nung srai ke khapang khulugui sadi hinai. Tamo kritong sini roja bisi romuino sung sini tongmung samung tai hukumutui thangui tongo o kok butang bo thungnukni hingkai o kok butang wngkha longtrai ni ekalobo thungnuk. Tabukai Unit 4 Samaj bai Sanskriti kok bwkhal no swinai sabo. Samaj bai Sanskriti kok bwkhal no swinai wngkha Olindralal Tripura. Tamo thansa ngyakhai hoda ragui manya hingkai hukumu thansa ngyakhai hoda ragui maya. Hodani abo tamo nangkukma tamo hingkai hukumu. Tamo tongmani bagui borok rok malmata hinjakya hingkai hukumu tei kanmung kok tongmani bagui borok rok posu hinjakya. Tripura hasteo kaibusuk dofa tong hingkai Tripura hasteo chisuku eba 19 ta tongo. Bolong mruknai mutai sabuno hinjak hingkai burasa no tei kaisa tamo mung bai sinijak hingkai Babui Bonmali Raja. Kailaifuru bo mutai no nokhlao swaijak hingkai Lampra mutai no jephru kaijago kwbangma raida tei afuru Lampra mutai nokhlao swaijak sung sawi mano. Samajni kokborok wngkha hoda tei Sanskritini kokborok wngkha hukumu. Jora tei tongthai hanorugui kok rwbai o kok bwkhal no swinai wngkha Naresh Chandra Debborma.
O kok bekhal wngkha jorani mwkhang mungui kok bekhal bijab 2006 bisio sapjak a bijab bisingo no jora tei tongthai hano rwgui kok rwbai kok bekhal asukthai mankha kok kwbang sanai kok tatal sao kok kwbang sanai kok tatal sao o kok sanai wngkha Bharat Chandra swmai tangna swkang uansukna tangmani swmai tangna swkang uansukna tongmani o kok sanai bo haino Bharat Chandra saslangni kukila kok bekhal bo bijabo swijak hingke Komla Kantoni Doptor kok bekhalno kok borogo swlainai wngkha Nogendra Chandra Debbarma obo Komla Kantir Doptor hwnui Bankim Chandra Chattopadhyay ni tongmani kok borogo swlaikya sini swikrung tei uansuk kwrung kok swlaina kwrung Nogendra Chandra Debbarma